Siʻi fefine pē ke nofoʻa, lanu pulu, lanu ʻo e moana, mate he ʻofa atu ki he kiʻi ʻunga. Leveleva he ʻai fakahohaʻa, koli siʻi fefine pē ke nofoʻa, lanu pulu, lanu ʻo e moana, mate he ʻofa atu ki he kiʻi ʻunga. Koli ki he kolo manumanu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu. Kole ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e houa ko eni ʻi he fakamafola lea hangatonu, falelotu, fakamanatu senituli ʻo e lotu Nukuʻalofa. Ko e Kolisi ko Kuini Sālote ʻa e fānau ako lolotonga, kae ʻumaʻā e houʻeiki ako tutuku, ko e kau fakaafe, kaungāmeʻa, mātuʻa tauhi fānau, mo e ngaahi kupu kotoa ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻA e tahaʻi kātoanga, naʻe fononga mai ʻa e kolisi ʻi he ngaahi lauitaʻu. Pea ʻofongi ʻa e teuteu ʻoku fakahoko, koeʻuhi ko e senituli, ko e taʻu fakakoloa. Piuaki mei he ʻotu muli na, kae ʻumaʻā mei he tapa kehekehe ʻo Tonga ni, ʻa e houʻeiki ako tutuku. ʻA e mēmipa ʻo e houʻeiki ako tutuku, honau ngaahi fāmili, ke fakatahataha mai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu, ʻoku ne ʻuuni ʻa e ngaahi vaasi koula ko e kau toulekeleka mei he ngaahi fungavaka ʻo e siasi, ka ko e houʻeiki ako tutuku ʻo e kolisi. Ko e 100 taʻu ē, mālō mo e fakafetaʻi. ʻA e toʻu ako mo e kolisi ki mui, ʻoku nau vēkeveke, ʻoku nau ivi lahi ʻa e toʻu ako ʻo e Laʻisima, ʻAositelēlia mo hono ngaahi teunga, folau mai ʻa e vahaope, Nuʻusila, ʻo tautefito ki he fakatahataha ʻo e ngaahi vahefonua ʻo kau fakataha ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Hangē lea ke ne ʻuuni mo fakamāʻopoʻopo ʻa e fiefia mo e hakailangitau ʻa e houʻeiki ako tutuku. Ko e fofonga ʻo e ngaahi faʻē, ka ʻoku nau fakafofongaʻi mo kinautolu ʻa e ngaahi kupu ʻo e fāmili, ka kuo nau tō tau. Pesi Sakalia, ka ʻoku ʻi ai e manatu kei toka pē ʻo kei laumālie ʻa e kolisi muʻa ko Mele Longalei Fifita. Kae manatu kia Lesieli Kata naʻa ne ngāueʻi Pelenaise Puloka mo kinautolu ʻa e houʻeiki ako tutuku, ʻo kau ki ai ʻa Luʻisa Kaituʻu Vivili, Sālote Fukofuka kuo ne pekia. Ko kinautolu ʻi hono ʻomai ʻa e ngaahi fakalakalaka ʻi he ngaahi kumi paʻanga naʻe fakahoko ki he ʻotu muli ʻo fai ki ai e fakatangi, pea aʻu mai ki he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku tataki ʻe he puleako lolotonga mo e palesiteni ako lolotonga ʻo e siasi ʻa e toʻu ako ki mui ni. ʻIo, ko e hinehina mo e pulū, ʻa e lanu pulū moana, ʻoku ne fakamatala ki he laukau mo e polepoleʻanga ʻo e houʻeiki ako tutuku ka ko hono kolisi, ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote mei ʻAmelika Lahi. ʻIo, ko e ngaahi vahefonua mo honau ngaahi fakaʻilonga ʻi he kote mo hono sīpinga, ʻi he sikaafi, kae ʻumaʻā foki e fakatahataha. Tuku kehe ʻa e ngaahi toʻu ako mo honau ngaahi teunga. Pea ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi fakamatala ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Ko Sina Vaipuna, kae ʻumaʻā foki ʻa Lesieli Manu, ko e ongo māhanga ʻi Kolofoʻou. Ka ko Sina Vaipuna, naʻe hoko ia ko e tauhi paʻanga ʻa e kautaha ako tutuku ʻa e kolisi he ngaahi taʻu lahi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻi he muiaki mai ʻo kinautolu ʻoku toʻo fatongia. Ko e fakafofonga ʻo e kakai mei he ngaahi vāhenga ki he Fale Alea ʻo Tonga, pehē foki ki he ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Haʻapai, ʻi ai ʻa e laveʻi ko kinautolu mei he ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e ako, mo e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, ʻa e ngaahi kautaha ʻikai fakapuleʻanga. Ko e loto falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu. Toʻu ako eni ʻoku monūʻia mo lau tāpuaki. Koeʻuhi ko kinautolu ʻoku fakaʻilongaʻi ai ʻa e senituli ko e 100 taʻu ko e koto fakakoloa mo e fakahisitōlia. ʻI ai e houʻeiki ako tutuku mo ʻenau ngaahi talaloto, koeʻuhi ko e anga e hala fononga ki ha ngaahi maka maile mahuʻinga pehē. ʻAositelēlia, longomoʻui mai, pea mo e ngaahi poupou ʻoku fakahoko koeʻuhi ko e Kolisi ko Kuini Sālote. Mei he ngaahi toʻu ako, fiefia laveʻi, koeʻuhi ko kinautolu mei he Uelingatoni Nuʻusila, ʻomaʻa e toʻu ako ko eni, ʻoku nau fakatahataha ʻo fai ʻa e manatu melie ki he kolisi. Ko e kau holomuʻa ʻo e kolisi, ʻi ai ʻa kinautolu fakafofonga mei he ngaahi lotofale ʻo e fāmili, koeʻuhi ko kinautolu naʻa nau ʻi he kolisi, pea teuʻi ai ʻa e fefine kakato, pea fai fatongia ʻo tafe atu ʻo hono ngaahi tāpuaki, ʻinasi ai e lotofale ʻo e fāmili. Fiefia ka ko ha fiefia fakaʻofoʻofa, pea masani, pea taau pē ia ke pehē, ko e Kolisi ko Kuini Sālote, ko e akoʻanga ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻIkai ke ngata pē kinautolu ʻi Tonga ni, mo e ngaahi fonua muli, mei he ngaahi vahefonua mei tokelau, ʻoku teuʻi ai ʻa e kau faiako, teuʻi ʻa kinautolu, nau ngāue mai he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, kae ʻumaʻā foki ʻi he siasi. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ngaahi tēniti, tafaʻaki fakahihifo ʻi he tafaʻaki ko eni ki he ʻapi fakapalesiteni, ko e tafaʻaki fakahahake ki he hala vahaʻakolo, ʻa ia ʻoku teuteuʻi koeʻuhi ke talitali ki ai. Mahino pē ko e senituli ko e 100 taʻu. Tokolahi ʻaupito e kau folau mei muli, pea nau maʻu faingamālie ke ʻinasi fakataha ʻi he maʻunga kelesi ko ia. Māʻopoʻopo ʻaupito ʻa e anga hono nofoʻi. Tafaʻaki eni ʻo Kolofoʻou ki he hala vahaʻakolo, ʻa ia ko kinautolu ʻa e houʻeiki ako tutuku. ʻA ia ko e ngaahi tēniti ko eni, fakaʻofoʻofa ʻaupito hono ngaahi kupesi, hono ngaahi sitaila. ʻI ai ʻa e laveʻi, ko e houʻeiki, ʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻOfeina ʻi he Langi Fakafanua. Ko e Taʻahine ko ʻEiki Sālote Lupepauʻu Tuita Taione. Ko ʻEiki Fane Tupou Vavaʻu Tuʻivakanō mo ʻEiki Fatafehi Lapaha Tuita. Houʻeiki ʻi he tafaʻaki ko ia fakahahake, ʻi he falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu. ʻI he taimi tatau pē, mahino pē hono teuteuʻi mo hono saniʻi. Ko e fiefia ʻa e fānau mo e makapuna, he ʻi he kei laumālie lelei ʻa e kau toulekeleka. ʻAna ʻAkauʻola, taha ia ʻo e kau toulekeleka naʻe fakahoko fatongia ʻi he lotu fakafetaʻi ʻo e 99 taʻu ʻo e kolisi ʻi he taʻu kuo ʻalu atu na. Ko e kau taki lotu mei he fungavaka ko ia ʻo e Siasi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā foki ʻa e Vika Seniale mei he kāingalotu ʻo e Siasi Katolika Loma, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Kau fakafofonga Konisela Fakalāngilangi ʻo e ngaahi fonua muli ʻi Tonga ni. Mei ʻAositelēlia, Fotolina Kioa, kae ʻumaʻā foki ʻa e faifekau, Jason Kioa, pea mo e fakafofonga, koeʻuhi ko e kāinga Tonga, houʻeiki ako tutuku, kae ʻumaʻā foki ʻa e kāingalotu mei ʻAositelēlia. Faifekau Nunia Mone, ko e kolisi tutuku, kae ʻumaʻā foki naʻe fakahoko fatongia he taʻu lahi mei he ʻōfisi ʻo e Palēmia, kae ʻumaʻā foki e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga. ʻA ia ko e teuʻi ia ʻo e fefine kakato ngāue ʻi ha tapa pē ʻi he fonua, pea ʻoku okooko ʻa e ngaahi lelei pea mo e ngaahi tāpuaki ko eni. Hangē pē ko ia ʻoku ʻinasi ai ʻa e fānau ako lolotonga ʻi hono teuʻi kinautolu. Ngāue ʻaonga ki he talēniti, fakapotopotoʻi ʻo e taimi, pea ukufi ʻa e mataʻikoloa ʻi he faingamālie ʻo e ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e makamaile ʻo e 100 taʻu, ʻoku nau tolu ni, ʻoku nau ʻi he kolisi ke fai hono talitali. ʻI ai foki ʻa e laveʻi ʻa e tokolahi taha, ngaahi taʻu lahi, kuo nau folau atu ki tuʻapuleʻanga. ʻI ai e niʻihi ʻova ia ʻi he taʻu ʻe 30, 40. Pea ʻoku laveʻi foki naʻe ʻi ai e niʻihi ʻa e toʻu ako ʻoku nau nofo mai, pea ʻoku nau teunga taha, pea ʻoku ʻikai ha lea ke ne lava ʻo fakamatala ʻa e fiefia, pea mo e ʻaho, ʻa e aʻusia ʻo e senituli. Hengihengi ʻo e ʻaho ni ʻi he mafoa ʻa e ata, ko e hengihengi koula ʻo e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, pea mo e hiki ʻo e fakafetaʻi ʻi he lotu, pea mo e fakafāmili. Pea aʻu mai ki he houa ko eni, ʻamanaki ke fakahoko ai ʻa e ouau ʻo e malanga fakafetaʻi, ko e senituli ē ʻoku aʻusia ʻe he Kolisi ko Kuini Sālote. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi, koeʻuhi ko e fakahoko fatongia ko eni kau fakataha Letiō Tonga ʻuluaki mo e ua, Televīsone Tonga, peesi Facebook ko Tonga Broadcasting Live Streaming, ʻo maʻu foki ʻa e FM 87.5 ʻa e Broadcom. ʻI ai foki ʻa e vakai ki he houa ko eni, kiu Tuʻivakanō, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻEiki Fakaola mei Langi Fakafanua, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua, pea pehē foki ʻa e laveʻi ʻa e kau taʻahine tāupoʻou, pea mei he Potungāue Ako, ʻi ai foki ʻa e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti, ko ʻEiki Nōpele Vaea, kae pehē foki ki he Peni Pasifiki, pea mo e Kautaha Langa Fonua Fafine Tonga, he ko e fetākinima ia ʻi he nima ngāue ʻoku ʻi ai ʻa e fekauʻaki mo e Kolisi ko Kuini Sālote. Lord, ko e Lady Tangiʻovao Nukunuka, ʻo maʻu foki ʻa Fuiva Kavaliku. Laveʻi pē ʻa e Kōvana ʻo e Vahefonua Haʻapai, pea pehē foki ki he kau fakafofonga ʻo e ngaahi fonua muli, pea ʻoku ʻi ai pea mo e kau folau tokolahi. Mahino pē ʻa e tūkunga ʻo e ʻea, pea mo e ʻaho, mo e kau faifekau, pea mo e tafaʻaki ko eni ʻo e fakamaauʻanga, ʻa ia ko e tafaʻaki ia ʻoku nofoʻi mai ko eni mei he tafaʻaki fakahihifo ʻo e falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu. Tatau pē ʻi loto falelotu, kae ʻumaʻā foki ʻi he ongo tēniti ko eni kuo teuteuʻi mei he tafaʻaki fakahihifo mo e tafaʻaki fakahahake. ʻI ai ʻa e manatu koeʻuhi ko kinautolu naʻe ʻi ai honau ngaahi makamaile, ngaahi ʻa e fuofua taʻu ko e kau paionia ʻi he foomu nima ʻa e kolisi, ʻi he fakalakalaka, ʻi he fakaʻekatēmika. ʻI ai pea mo e foomu ono, ʻAlisi Taliaʻuli, naʻa nau hoko atu kinautolu ʻo kamataʻi ʻa e foomu fitu ʻi he ako māʻolunga ko Tupou. ʻA ia ko e hoko atu ia mei he Kolisi ko Kuini Sālote ki he ako māʻolunga ko Tupou mo hono silapa naʻe tuku mai ia mei Fisi. ʻA ia ʻoku lava pē ke fai e fengāueʻaki. Hangē ko ia ko e lolotonga ni, ʻoku ʻi ai foki ʻa e Form 1 International mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā ʻAhio. Ko ia te ne fakahoko e lotu fakafetaʻi ʻo e senituli ouau ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻI ai foki ʻa e laveʻi, ʻoku ʻi ai e kau fakafofonga kinautolu mei he ngaahi fonua muli, ʻoku nau fakahoko fatongia ʻo tokoni ki he ouau ʻo e pongipongi ni. Lau monū mo tāpuaki ʻo e ʻaho, ʻaho mālōlō fakapuleʻanga kuo fakatokangaʻi, pea fakaʻilongaʻi, pea kau fakataha ʻi hono maʻalali mo hono hiki ʻo e fakafetaʻi e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote mei he Puleʻanga Tonga mo e Kapineti, ʻa ia ʻoku fakaʻilongaʻi ia ʻi he ʻaho ni, Tuʻapulelulu 12 ʻo e māhina ko Maʻasi. Tūʻuta ʻa e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, kinautolu eni ʻoku nau ʻamanaki ke tokoni ki he ouau ʻo e ʻaho mei he Vahefonua ʻAmelika, Palesiteni Lahi Fakalūkufua ʻo e Vahefonua ʻa e Kautaha Ako Tutuku, Sivoki Moala, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau tokoni, ʻa ia ʻoku lava pē ke vakai koeʻuhi ko e kote, ʻa ia ko Sivoki ē, ʻoku sikaafi mai ʻi he fuka ʻAmelika. Hangē pē ko ia ko e houʻeiki ako tutuku ko eni, ko Sela Mone, hoa ʻo e faifekau mei Salt Lake City, kae ʻumaʻā foki ʻa kinautolu mei he ngaahi vahefonua, ʻa ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e vakai ki he vahefonua mo hono palesiteni ke ne tataki mo fakamāʻopoʻopo e houʻeiki ako tutuku. Ko Vailata Johansen Fua, kae vakai foki ki he palesiteni ʻo e kautaha ʻa e mātuʻa mo e kau faiako ʻi he lauitaʻu mo e ngaahi polokalama tokoni kuo fakahoko ki he Kolisi ko Kuini Sālote, ʻAlisi Tuʻipulotu, pea ʻi ai foki ʻa e laveʻi, koeʻuhi ko e tafaʻaki ko eni ʻo e kau faifekau, ko e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, kae ʻumaʻā foki ʻa e vakai ki he houʻeiki fakaafe mei he ngaahi fonua muli, kau fakataha pea mo e hoa ʻo e faifekau ka kuo ne pekia, Supiesi, ko e hoa ia ʻo e faifekau ko Paukamea Tiueti. ʻOku fai e vakai ko e tiuta tutuku, puleako tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻa ia ko Faifekau Lilio Fakavā. Tuku kehe ange ʻa e vakai ki he fale ʻo Tupou, pea mo e tauhi ʻoku fakahoko mei he kolisi, ʻi he lau monū mo e lau koloa. Ko e palesiteni ʻo e kautaha ako tutuku, ko e Taʻahine Kuini ʻo ʻEtaloni, Taʻahine ko Kuini Nanasipauʻu. Pehē foki ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, ko e Taʻemaʻimoa, pea ko e faiako tutuku ia ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Pehē foki ki he Taʻahine ko Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, mo e kolisi lolotonga ko Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho. ʻI he taimi tatau pē, ʻa e māʻopoʻopo ko eni hono nofoʻi mai ʻi he tafaʻaki ko ia ʻi loto ʻo aʻu pē ki mui ʻi he falelotu fakamanatu Senituli ʻo e Lotu. ʻOku fakahoko fatongia kakato ki hono ʻoatu ʻa e ʻaho ko eni mo hono hisitōlia, kae pehē foki hono tukuʻau mai ʻa e mokoi ʻa e finangalo ʻEne ʻAfio ʻa e Tama Tuʻi ʻo Tonga ko e ʻuluaki fā, ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki, ke fakatoka mo ʻomai ʻa e faingamālie ʻo e ako maʻa fafine ʻo ʻi ai ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, mo hono fakahuafa ko ia ko Kuini Sālote, ko hono ʻohoana, ʻa ia ko Sālote Lupepauʻu. ʻI ai foki ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni, pea mo e fakahoko fatongia ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga. ʻI he ngaahi ouau ʻo e hisitōlia ʻo e fonua, fakamāʻopoʻopo hono tala ʻo e lotu mo e ako, ko e afo ʻo e māmāloa ʻoku kei tuʻu holo ʻaki. ʻOku ʻi ai ʻa e kau māmāloa Lātūtama Faivaʻilo, ʻiloa he faiva, pehē foki ʻa kinautolu ʻi he papa ʻo e māmāloa. Ko e monū mo e tāpuaki ʻa e maʻimoa ako ʻa e Taʻahine ko Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho ʻi he polokalama ako fakavahaʻapuleʻanga fengāueʻaki ai mo e ʻapiako ko ia ʻi ʻAositelēlia. Ko e kapiteni ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, Lotolua Kaho, Lotolua ʻAlatini Kaho. ʻI ai foki ʻa e laveʻi ʻi he kātaki ʻi he polokalama ko ia ʻo e houa ni, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō, koeʻuhi ko e ngaahi fengāueʻaki ʻoku fakahoko mo e kautaha ako tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻEiki Nōpele, ʻEiki Nōpele Tuʻivakano, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻEiki Nōpele Luani, ʻEiki Nōpele Fohe, ʻEiki Nōpele Tuʻihaʻangana, mo e Houʻeiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Houa ko eni, mei he vahefonua Vavaʻu, ʻoku ʻi ai ʻa e kau ako tutuku mei Haʻapai, ko Sāpate Toke mei Vavaʻu, ka ko e Haʻapai, pehē foki kia Sivoki Lātū. Ko e faiako tutuku, ko e ako tutuku ʻi he lauitaʻu ngāue maʻa e Puleʻanga Tonga mei he vahefonua Haʻapai. ʻOku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni, pea mo e fakahoko fatongia, ko e houʻeiki ʻo e fonua, ʻoku kau fakataha ʻi he houa ko eni. ʻEiki Sālote Lupepauʻu, ko ʻEiki Titilupe Fanetupoʻu Vavaʻu Tuʻivakano. ʻI he houa ko eni, pea mo e fiefia ʻa e houʻeiki ako tutuku, ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, mei he toʻu ako ki he toʻu ako. Ko e hoa ʻo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Mele Havea, ʻo maʻa foki ʻa e sekelitali lahi pea mo hono hoa, ko e puleako mālōlō. ʻA ia ko e faifekau Toketā ʻAsenate Fuakautuʻu Sāmate. Ko e ako tutuku, ko e puleako tutuku ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ngaahi makamaile kinautolu, ʻoku ʻi ai pē ʻa e kau taʻiloa, ka naʻa nau maʻu monū mo tāpuaki he teu ʻo e fefine kakato, pea ʻoku nau ngāueʻi ia ʻi ha tapa pē ʻo e moʻui. Ko e toʻu ako kimui ni, ʻi ai pē ʻa e toʻu ako mo hono hingoa, pea ʻoku nau vēkeveke, pea ʻoku nau foaki ʻa e koloa mo e meʻa ʻoku nau maʻu mo ʻinasi ai maʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Kaveinga kuo fokotuʻu ki he kātoanga ko eni: Fakafetaʻi, fakahōifua, tukupā. Ko e tukupā ē ʻo e moʻui ʻoku tau fonongaʻia he ngaahi ʻaho ko eni, kae teuteu ai ʻa e tukupā ʻi he moʻui fakafoʻituitui, ʻi he hoko atu ʻi hono tauhi mo hono lehilehiʻi, pukepuke ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa ʻene fetākinima pea mo e ngaahi akoʻanga ko ia ʻa e puleʻanga, akoʻanga ʻa e Siasi ʻi Tonga ni, kae ʻumaʻā foki ʻa hono kau ako tutuku. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi teuteu naʻe lotua mo hapai, pea fai ʻa hono hūfia ke hoko ʻa e ʻaho ko eni ko e koto fakakoloa mo tāpuaki. ʻOku ʻi ai pē e toenga ʻo e ngaahi polokalama ʻe fakakakato ko ia ʻi he ʻaho. Meʻa mahuʻinga ʻetau vakai ki he hisitōlia mo e hala fononga mei Nuʻusila, hoa e faifekau, ka kuo ne pekia, ʻa ia ʻoku kau fakataha ʻi he houa ko eni, ʻEvelini Havea Hangana. Tokolahi ʻaupito mo kaukaua e houʻeiki ako tutuku mei Nuʻusila, ʻoku nau laka hake he toko 200, nau folaua fakataha mo honau ngaahi fāmili, pea ʻoku kaukaua ʻi he ngaahi polokalama kuo nau fakahoko ʻo tataki mei he palesiteni, kae ʻumaʻā foki ʻa kinautolu ʻa e houʻeiki ako tutuku. Ko e faiva, kae ʻumaʻā foki ʻi he hiva, pea mo e polokalama ʻoku nau tauhi mo fengāueʻaki ai mo e Kolisi ko Tupou. Kuonga Tuvai, Fāhina, ʻio, ko e ngaahi kupuʻi lea ke ne lava ʻo fakamatalaʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e kolisi tutuku ʻo e vahefonua Nuʻusila. ʻI ai ʻa e niʻihi kuo lauitaʻu ʻenau folau ki tuʻapuleʻanga pea tālunga pea mo e kātoanga ko eni kuo nau foki mai ki ʻapi. Nau foki mai ki hotau fonua. Emma Prescott, ʻa ia ʻoku ʻi he Siasi Fakatahataha Loto Tonga ʻi Grey Lynn ʻi ʻAokalani, Nuʻusila. Ka ko e taha ia ʻo e kau toulekeleka mo e houʻeiki ako tutuku holomuʻa ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e fānau matāpule, ʻa ia ʻoku nau kau fakataha ʻi he houa ko eni, ʻi he ouau ʻo e lotu fakafetaʻi. Pea ʻi ai foki ʻa e faingamālie ki hono hapai ʻo e lotu fakafetaʻi mei he tangataʻeiki palesiteni mālōlō ʻo e Siasi, pea ʻoku ʻi ai pea mo e vakai ʻi he tohi ko ia ʻo e polokalama ʻe fakahoko pē ʻo e malanga fakafetaʻi ʻe tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa ia ko e faifekau, The Right Honourable Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, Miss Tonga, ʻa ia ʻoku ne fakahoko ʻa e fakafofongaʻi ʻo e fonua ʻi he taʻu ko eni, 2025, 2026. Pehē foki ki he ngaahi fonua muli, mo honau kau fakafofonga fakatipilōmētika. Ko e fakakoloa ʻo e ʻaho. Ko e fonu ʻa e loto ʻi he fakafetaʻi. He ko e muʻa vaka ia ʻo ʻo e kaveinga. Ko e fakafetaʻi pea mafoa ʻa e ata hengihengi ʻo e ʻaho ni, ʻoku hapai ʻa e ʻuluaki polokalama ko e lotu. ʻO hangē ko ia ko e kaveinga ko e fakafetaʻi. ʻIo, toloto monūʻia ʻa e ngaahi loto fale ʻo e fāmili, ko hono teuʻi ʻo e fefine kakato, pea ʻoku fekauʻaki ia ʻi he ngaahi ngāueʻanga, ʻi he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, ʻi he ngāue ʻa e fonua, kae ʻumaʻā foki e ngāue ʻa e siasi. ʻO teuʻi ai ke nau fakahoko e fatongia lelei mo masani ʻi ha tapa pē ʻo e fononga. Pea ʻoku ope atu ʻo aʻu ki he ngaahi fonua muli ʻa e vakai ko eni ki he houʻeiki ako tutuku. Fakamāfana e vakai, koeʻuhi ko e houʻeiki ako tutuku, ʻa ia ʻoku nau ngāueʻaki mai mo e ngaahi teunga taha ʻa e ngeenga koula, pea ʻoku ʻi ai foki pea mo e ngaahi fakaʻilonga, ko e māhina eni ʻoku tokangaekina ai ʻa e kanisā ʻo e longaʻi fānau. Pea ʻoku fai ʻa hono kāfataha, koeʻuhi ko e kātoanga ʻo e senituli Kolisi ko Kuini Sālote. Fakamāfana, vakai ki he kau fefine taumai kolosi, ʻa ia ʻoku nau tuʻuloto mai ko e poutuliki, koeʻuhi ko e lotu ʻo e hūfia ʻo e fonua mo hono ngaahi hala fononga. Fānau ifi, ko e fakalakalaka ia ʻo e mūsika, ʻi he kamata mai ʻo e feʻauhi hiva fakafale ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, pea ngāueʻaki leva ʻa e tohi himi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ke hoko ʻi ha ngaahi taimi tokoni ʻa kinautolu ʻa e houʻeiki ako tutuku ʻi he ngaahi ouau ʻo e lotu mei he ngaahi siasi fakakolo. Pea aʻu mai ki he taimi kuo fokotuʻu ai ʻa e ifi palasa ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, pea nau kau atu ki he ngaahi feʻauhi ʻa ia ʻoku fakahoko ʻi he fonua ni. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi fakahoko fatongia ko eni, ko e ako tutuku, ko e Fakamaau Lahi, Petunia Tupou KC, King's Counsel. ʻA ia ʻoku mahino pē ʻa e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti, ko e vakai, koeʻuhi ko e kau folau ko ia mei tuʻapuleʻanga. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kau fakafofonga, kinautolu naʻa nau hoko ko e kau puleako ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he ngaahi taʻu lahi. Ko e puleako naʻe kamata mai ʻaki mei he 1926 mei he Kolisi ko Kuini Sālote, ʻa ia ko Miss Gwen Bella Myers. ʻA ia naʻe feʻunga nai ʻi ha taʻu ʻe 10, fakatoka ʻa e ako ʻi he kolisi ʻi he kuonga faingataʻa. 1926, pea hokohoko mai ai kinautolu mei tuʻapuleʻanga, ko Mrs Mary Thompson, Miss Dilys Rowlands, tokolahi ʻaupito ʻoku nau manatu ki ai, koeʻuhi ko kinautolu ʻa e kau toulekeleka, ko e kau holomuʻa ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. ʻOku kau ki ai ʻa Janet Maddox, ko Barbara Port, ko Barbara Port ʻoku kei laumālie pē, ʻoku ʻi ai foki ʻa e faingamālie tau ʻinasi ʻi he ngaahi fakamatala mo ʻene manatu mai ki he kolisi. Pea toki kamata leva ia Faifekau Toketā Meleʻana Puloka, ko e puleako ʻi he kolisi, hoko mai ki he faifekau kuo ne pekia, ko Sela Naʻalātū, pehē foki kia Maʻata Havea ka kuo ne pekia, ko Faifekau Toketā ʻAsinate Fuakautuʻu Sāmate, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha he ouau lotu ʻo e pongipongi ni, Faifekau Liliō Fakavā, pea ʻi he lolotonga ni, ko e faifekau ko Sela Lataila Kepa. Ko e fakaongo mai ē, ʻamanaki ke kamata ʻa e ouau ʻo e lotu fakafetaʻi ʻoku tau hanga ki he ʻEiki, ko e taʻehāmai ki he lotolotonga ʻo e ʻEiki ke tau hū kiate ia ʻi he fakafetaʻi, ko e fakakoloa ʻo e senituli, ko e 100 taʻu mālō ē ʻa e fononga ʻa e kolisi mo hono tāpuaki. Pea ʻoku holoitounga ʻa hono ngaahi tāpuaki ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi Tonga ni pea mo e ʻotu muli na. ʻI ai pē pea mo e laveʻi tafaʻaki ko eni ʻo e kau tiuta lahi. Ko e ngāue mafatukituki ʻoku fakahoko ʻe he kau tiuta lahi ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻO tautefito mo e tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai e kau ako nofo maʻu, ʻoku ʻi ai e kau ako ʻalu, ʻoku tokoni ki hono pukepuke ʻa e maʻumaʻuluta, melino, ʻulungaanga lelei, pea mo e tōʻonga moʻui fakaʻapaʻapa, kae ʻumaʻā foki ʻa e moʻui talangofua. ʻOku fai hoʻo fakamālō, ʻEiki, ʻe hoʻo ngaahi ngāue kotoa, pea ko hoʻo kau lotu ʻoku nau fakafetaʻi ʻa e ʻAfiona. ʻE fai ʻe hoku ngutu ʻa e fakalāngilangi ʻo Sihova, pea ʻe fakamālōʻia ʻe he kakano kotoa hono huafa tapuhā ʻo lauikuonga pea taʻengata. The Lord is good to all. He has compassion on all he has made. All your works praise you, Lord. Your faithful people extol you. My mouth will speak in praise of the Lord. Let every creature praise his holy name forever and ever. ʻA e ʻAfiona ko e Tamai, ʻAlo mo Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku tuʻunga ki he ʻAfiona tokotaha pē ʻa ʻemau fakafetaʻi, mo ʻemau fakahōifua, mo ʻemau tukupā, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki folofola himi ʻe kamata ʻaki e ouau malanga fakafetaʻi ʻa e kātoanga Senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e 552 ʻo e himi, 552. Ke tau hiva. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki, Sātai, Sihova, ʻEla, ʻEloha. Ke tau punou ʻo lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻi hoʻo ʻaloʻofa ki he akoʻanga ko e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e fakakoloa lahi ʻa e taumuʻa ako ke teuʻi e fefine kakato ʻi he tapa kotoa ʻo e moʻui. Pea kuo hoko ʻo fakahōifua ʻi taimi mo ʻitāniti. Ko ʻetau kātoangaʻi e senituli ʻuluaki mo ʻemau tukupā ke fakalaka ange ʻemau ngāue ʻi he ngaahi taʻu ʻoku hanga mai mei muʻa. Ko ʻemau lea kātoanga, fakafetaʻi, fakahōifua, tukupā. ʻOku ui kitautolu ʻe he Saame 100, ʻa e kau ako lolotonga, kau kolisi tutuku, ʻa e mātuʻa mo e kau tauhi fānau, ʻa e kau tiutā ʻa e Siasi pea mo Tonga, ke tau fakafetaʻi, pea ko ʻetau aʻusia pē ʻa e senituli ʻa e kolisi naʻe akoʻi ai kitautolu, ko e fakafetaʻi. Ke mavava ki hotau ʻOtua ē, tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia. Hū ki hono ʻao mo e kaikaila. Mou hū hono ngaahi matapā he fakafetaʻi. Hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sani pē ia. Fakamālō ki hono huafa. Ko hono totonu ia ʻetau fakahikihiki. Koeʻuhi ko ia hotau ʻOtua. Ko Sihova ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Ko e tauhi sipi maʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ʻoku hā ia he fakalea ʻa e himi. Te ne kumi hoku hala poupou ʻi he faingataʻa. Naʻa ku afe mei he hala, naʻa ku hola ʻo mamaʻo. Ka ne kumi au he vao, kumi pō ʻo kumi ʻaho, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne tuli pē ke maʻo, naʻa ne hanga pē ʻo fua. Hilifaki hono uma, fai he laʻā mo e ʻuha, ʻoiauē he ʻofa. Ko e ʻaho ni kuo tau ki monū ni. ʻEtau aʻusia ʻa e senituli ʻo e kolisi naʻe akoʻi ai ʻa fafine. Tau fakamālō hono huafa, he ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻu maʻu ʻene fuakava ki he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Ko ʻetau fakafetaʻi ia heʻetau fakatahataha mai he ʻaho ni, mei he ʻotu muli, ngaahi vahefonua ʻo Tonga, ke tau fakafetaʻi he kātoanga senituli ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e kolisi naʻe akoʻi ai ʻa e taʻahine Tonga ke fefine kakato. Pea ko ʻene kakato heʻene ʻiloʻi ʻa e ʻOtua ʻoku tauhi ki ai ʻa Tonga. ʻOku ʻikai ke lava ke tau ʻaʻau ʻetau ngaahi aʻusia, ka ko e tokaimaʻananga ʻa e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. Pea ko e ʻaho kotoa pē ʻoku tau ofo heʻene founga mo ʻene aʻusia. Ko ʻetau hiki pē ʻetau fakamālō heʻetau moʻui, ʻo kau mai he kātoanga senituli ke tau feʻiloaki ʻo fakafetaʻi ʻi he lotu, ʻi he hiva, ʻi he faiva, ʻi he ngaahi fakatahaʻanga. ʻOku tau kole ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua ki heʻetau kātoanga, pea ke toka ʻene melino mo e ʻofa heʻetau ngaahi feohiʻanga, ke tau fiefia he tala ai hono langilangi mo hono nāunau. ʻOku mau kole hoʻo tāpuaki, ʻEiki, maʻa e Kolisi ko Tupou. He ko e taimi ʻoku mamafa mo lahi e ngāue, ʻoku mau ui kiate kinautolu. Pea nau haʻu ʻo fai fakalongolongo pē. Pea nau foki ʻikai ha mofisi. ʻIkai ha lāunga. Tāpuakiʻi muʻa mo e kaungāʻapi ʻo Kolisi Kuini Sālote ʻi he taimi kotoa pē ʻoku nau tuʻu ko e poupou mo e tokoni. ʻOku mau fakafetaʻi ʻi natula. Fakafetaʻi he tūʻuta hao ʻa e ngaahi folau ʻi he vavā pea mo tahi. Mau fakafetaʻi ʻi he loto lelei ʻa e puleʻanga ʻo ʻomai ʻa e ʻaho ni ko e ʻaho mālōlō ki he fonua. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ko e poupou ʻa e kakai ʻo Tonga ʻoku hā ai ʻa e peau pulū he ngaahi ʻaho ni. Tuku ke hoko ʻetau fakatahaʻanga ke mau taha ai mo fakaloloto ʻemau tui mo falala. Pea ke mau fakafetaʻi he meʻa kotoa pē kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Ko ʻemau lotu ia ʻoku fai ʻi he huafa pē ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hotau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame pongipongi ni, ko e Saame 145. Te u kamata lau mei he 10 ʻo e veesi ki heʻene 21. Saame 145, veesi 10 ki he 21. Ko e himi fakahikihikiʻi ʻo e ʻOtua. ʻOku fai hoʻo fakamālō, ʻEiki, ʻe hoʻo ngāue kotoa, pea ko hoʻo kau lotu ʻoku nau fakafetaʻia ʻa e ʻAfiona. ʻOku nau talanoa ki he langilangi ʻo ho puleʻanga, mo nau ʻaʻau hoʻo fakangeingeina, ke ke fakaʻilo ʻene fai fakangeingei ki he hakoʻi tangata, mo e nāunau ʻo e teunga ʻo hono puleʻanga. Ko ho puleʻanga, ko e puleʻanga ʻo e ngaahi kuonga kotoa, pea ko hau ʻoku fai mei ai e toʻu tangata ki he toʻu tangata. ʻOku poupou ʻe Sihova e kau hinga kotoa pē, pea ko kinautolu ʻoku mapelu ki lalo ʻoku ne pukepuke hake. Ko e mata ʻo e meʻa fulipē ʻoku hanga ki he ʻAfiona, pea ʻoku ke ange haʻanau meʻakai ʻi hono kuonga. ʻOku ke folahi ho nima, pea ke fakamakona ʻa e holi ʻa e meʻa moʻui kotoa. Ko e faitotonu ʻa Sihova ʻi hono, pea ʻi heʻene ngāue kotoa. ʻOku ofi leva ʻa Sihova ki he kakai kotoa ʻoku tautapa kiate ia, ʻa kinautolu ʻoku fai moʻoni ʻenau tautapa. ʻOku tauhi ʻe Sihova e kakai ʻoku ʻofa kiate ia, ka ko e kau angahala te ne fakaʻauha. ʻE fai ʻe hoku ngutu ʻa e fakalāngilangiʻi ʻo Sihova, pea ke fakamālōʻia ʻe he kakano kotoa hono huafa tāpuhā, ʻo lauikuonga ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Thank you. Faʻu ko ia e punake ko Haniteli, mei he ako lolotonga, kae ʻumaʻā foki ʻa e houʻeiki ako. Ko e folofola māʻoniʻoni hono ua ʻa e ʻOtua Māfimafi, kuo ne ʻomi ke fakaʻilongaʻi ʻa e senituli ʻuluaki ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ko hono finangalo ke tongi e loto. ʻOku pehē hono fakalea, ko e loto ʻo e faitotonu. Mei he Palōvepi vahe 15, veesi 28 ki he 33. Ko e loto ʻo e faitotonu, ʻoku ne fakakaukau ha tali lelei. Ka ko e ngutu ʻo e angahala, ʻoku ne puʻaki atu ʻa e kovi. ʻOku mamaʻo ʻa Sihova mei he kau angahala. Ka ko e lotu ʻa e faitotonu, ʻoku ne ongoʻi. Ko e fāuloulo ʻa e mata, ʻoku ne langa ʻa e fiefia ʻi he loto. Ko ʻete ongona ha ongoongo lelei, ʻoku ne fakamomona ʻa e hui. Ko e telinga ʻoku tali ʻa e valoki fakamoʻui, te ne ʻapitanga ʻi he lotolotonga ʻo e kau poto. Ko ia ʻoku ne tekeʻi ʻa e akonaki fakapoto, ʻoku ne vaʻinga ʻaki hono laumālie. Ka ko ia ʻoku tali valoki, ʻoku ne maʻu poto ai. Ko e ʻapasia kia Sihova, ko e fakatonutonu ʻo e poto. Pea ko e angavaivai, ko e fakamelomelo ʻo e hākeakiʻi. Ke tongi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻene folofola ʻi he loto hono kakai. ʻĒmeni. Ko e Palesiteni Lahi ia ʻo e Kautaha Ako Tutuku mei ʻAmelika, Sivoki Tupoumālohi Moala. ʻI ai pē foki e founga naʻa ne fakahoko ke fokotuʻu ʻa e Palesiteni ki he vahefonua takitaha, pea toki fakalūkufua ki hono tataki ke māʻopoʻopo ʻa e kau mai ʻa kinautolu mei he toʻu ako mo e toʻu ako. ʻA ia ʻoku hoko mai, ko e Titiume ʻIsikeli Kavaliku, ko e faihiva mei he Kolisi Lolotonga. lēsoni te mau lau atu ʻi he ʻaho fakakoloa ni, ko e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, vahe 4, veesi 28 ki he 33. Te u kamata atu hono lau mei he 28 ki he 29. Ke ʻoua naʻa kei kaihaʻa ʻe he kau kaihaʻa, ka ne fakafitefitaʻa muʻa, ʻo ngāueʻaki ʻa e ongo nima ko ia ki he meʻa ʻoku lelei, koeʻuhi ke ʻi ai ha meʻa ʻoku lelei, koeʻuhi ke ʻi ai haʻane meʻa ke foaki ki he masiva. ʻIlonga ha lea ʻe ʻikai siaʻa, pea tapu ʻene hū atu mei homou ngutu. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ngali ʻaonga ʻi he faingataʻa ʻoku fai, ke ʻalu atu ia, heiʻilo ʻe maʻu tokoni mei ai ʻe he kakai ʻoku fanongo. ʻĒmeni. Pea ʻoua ʻe ʻai ke mamahi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko ia ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe sila ʻaki kimoutolu ki he ʻaho huhuʻi. ʻO fakamahū kotoa pē mo e lili, mo e ʻita, mo e feʻiohuʻaki, mo e lauʻikovi, tuku ke hiki ia meiate kimoutolu, ʻio, mo e loto kovi kotoa. Ko e lēsoni te u hoko atu pē, veesi ʻuluaki. Ka mou angaʻofa muʻa ʻi hoʻomou feangai, mo manavaʻofa, pea mou faʻa fakamolemole, ʻo hangē foki ko e ʻOtua naʻa ne fakamolemole moutolu ʻia Kalaisi. ʻIa Kalaisi. Ko ia, mou hoko muʻa ko e kau Mou hoko muʻa ko e kau faʻifaʻitaki he ʻOtua ʻo taau mo e fānau kuo ʻofeina, pea fou ʻi he ʻofa, ʻo hangē foki ko Kalaisi, he naʻa ne ʻofaʻi kimoutolu, ʻo ne līʻoa ia koeʻuhi ko kimoutolu, mo mou ʻofa mo e feilaulau ki he ʻOtua moʻo ngangatu fakahōifua. ʻĒmeni. Mei he lēsoni Kosipeli, ʻoku hā ia ʻoku toʻo ia mei he Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Sione, 4 ʻo e vahe, veesi 19 ki he 24, pea te u lau atu mei he paaki Taulua. Pea pehē ange leva ʻe he fefine, Matāpule, tā koe, ko e palōfita koe. Ko ʻemau fanga kui, naʻa nau lotu ki he ʻOtua he funga moʻunga ko eni. Ka ko kimoutolu e kakai Siu, ʻoku mou lau ʻa Selusalema, ko e feituʻu ʻoku totonu ke fai ai ʻa e lotu. Pea pehē ange ʻe Sīsū ki ai, Fefine, tui mai kiate au. Kuo vave ʻa e ʻaho ʻe ʻikai ke toe fai ʻa e lotu ki he Tamai he moʻunga ko eni, pe ko Selusalema. Ko kimoutolu e kakai Samēlia, ʻoku ʻikai te mou ʻiloʻi moʻoni ʻa e tokotaha ʻoku mou lotu ki ai. Ka ko kimautolu e kakai Siu, ʻoku mau ʻiloʻi lelei ʻi he tokotaha ʻoku mau lotu ki ai. He kuo fakafou mai ʻe he ʻOtua ʻene ngāue fakamoʻui ʻi he kakai Siu. Ka kuo vave ʻaho, ʻio, kuo ʻosi aʻu mai ʻa e ʻaho ʻe lotu moʻoni ai e kakai ki he Tamai, ʻi he ivi ʻo e Laumālie, pea mo e ʻilo lelei ʻenau meʻa ke fai. Ko kinautolu ia ʻoku finangalo e ʻOtua ke nau lotu ange kiate ia. Ko e ʻOtua, ko e Laumālie, pea ko e lotu kiate ia, kuo pau ke fai ke moʻoni, pea fai ʻi he ivi ʻo hono Laumālie. ʻĒmeni. Mei he Vahefonua Nuʻusila, ko ʻEvalini Havea Hangana, ko e Kolisi Tutuku. Vahefonua ʻAositelēlia, mo e folofola hono ua, ʻa ia naʻe lau ia ʻe Fane Pāhulu, Liliu Fifita Havili, mo Moala Fīnau. Ko e lotu fakafetaʻi ʻo e senituli ko e taʻu 100 ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau punou ʻi ho ʻao ke fakamonū ʻa e koloa ʻa Tonga ko e fakamālō, ʻa e koloa ʻa e lotu fakakalisitiane, ko e fakafetaʻi mo e tuku kolōlia ki langi taupotu. Ko e fakamālō ʻa e Tonga, ko e fakahoungaʻi ha lelei kuo foaki mai. Pea ko ʻemau tala pē ia, ko ʻemau lelei kotoa pē ko e foaki. Ko ʻemau fakafetaʻi mo e tuku kolōlia ʻoku fai ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, ka ʻoku ke hifo mai ʻi hoʻo ʻaloʻofa ke fai homau ʻofeina pea mo homau tauhi. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi ai ʻi he ikuna mo e hokosia he Kolisi ko Kuini Sālote ʻa hono taʻu 100 ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku fai ʻuhinga, pea fai tuʻunga ʻemau fakafetaʻi he ʻOtua. He ko e Kolisi ko Kuini Sālote, naʻe kamata ʻaki ʻa hono vīsone fakaʻotua. Pea ko e tala ʻo e vīsone kiate kimautolu he folofola, ko e matapā ʻo e faingamālie mo e tāpuaki ʻoku fakaava ʻe he ʻOtua ki he kahaʻu, ke toki fakahoko ʻi ha taimi mo ha feituʻu kuo kotofa pē ki ai. Naʻe vīsone ʻa e taʻahine ko Kuini Sālote Lupe Pauʻu ʻo Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki ke fokotuʻu ha ako taimi kakato maʻa e houʻeiki fafine ʻo e fonua. Naʻe toki fakaola ʻe Kuini Sālote Tupou Tolu ʻi he taʻu 1926. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ʻOtua ʻoku kei hāsino ʻa e vīsone ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakafetaʻi ʻi he fokotuʻu ʻo e ʻapiako ni. Fakafetaʻi he foaki taimi ki ai hono taʻu 100. Ko e lāngilangi ia ʻo kimautolu. Fakafetaʻi he fakakoloa kakai naʻa nau tauanga he kuohili mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻA hono kau puleako, ʻa hono kau tokoni puleako, hono kau tiuta lahi, hono kau faifekau mo e kau tiuta kaumā, hono kau ako. Naʻa nau ngāueʻi ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Naʻa nau hangē ko e ngaahi toukai mo hono lohu ʻi honau kuonga takitaha. Naʻe kai mo inu mei ai ʻa e fonua, ʻa e puleʻanga, ʻa e siasi, pea mo e ngaahi fāmili kotoa pē. Ko ia ʻe ʻOtua, ʻoku mau fiefia he kuo haofia ʻemau fakafetaʻi ʻe ha kau fakamoʻoni kaukaua mo tokolahi pē ʻe fau, ke tuha mo e lahi mo e nāunauʻia ʻa e ʻAfiona, ʻoku fai ki ai ʻemau fakafetaʻi. Kuo ʻafio ai ʻEne ʻAfio ko Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo, mo kei pukepuke ʻa fufula ʻa e Maʻimoa ni. ʻA e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Houʻeiki Kolisi Utuku ʻo e kuohili mo e lolotonga. Kae ʻumaʻā e puleako mo e kolisi lolotonga, pea mo e tauhi ʻa e tuʻunga ʻapi mo e tuʻunga fale ʻo e ongo ʻapi ko Ako Nofo Maʻu mo Ako ʻAlu ʻoku kei tuʻutai. Mau kole ʻOtua ke hifo mai muʻa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona, ʻo fakamānavaʻi ke fakaiviʻi ʻa ʻemau fakafetaʻi. Hangē ko hono tala muʻomuʻa ki he kau ako ʻi he loki ʻolunga ʻi he ʻaho Penitekosi. Ka hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fafale ʻiate kinautolu. Pea fakalea kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakatatau ki he angi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku muʻa ke mau angimui ke fakalea ʻemau fakafetaʻi ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻi he ʻaho ni mo e ngaahi ʻaho ʻoku hanga mai na. Koeʻuhi ke taungatonu pea taulelei ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona tokotaha pē. Ke mole ai meiate kimautolu ʻa e hīkisia pea mo e pōlepole, pea ʻoua naʻa sivi ai haʻamau taau. ʻOku mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, koeʻuhi ʻoku kei vilingia ʻa e fuka ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. ʻA e fuka ko e kiʻi ʻunga ʻoku kaka moʻunga. Pea neongo ʻene siʻisiʻi mo vaivai mo ʻene kaka mei he māʻulalo ki he tauʻolunga mo e tumutumu ʻo e moʻunga, ka ʻoku ʻikai tuku, ʻoku fai pē. ʻOku pehē ʻa e hala fononga ʻo Kuini Sālote. Hangē ha kiʻi ʻunga naʻe kaka, pea filifilingeʻesi ke tuha mo hono lahi, mo ʻene tupu mo e fakalakalaka ʻo taimi. Pea ʻoku lanu ʻaki e fuka ko eni ʻe ʻOtua ʻa e lanu ʻo e moana, ʻo e moana loloto, ʻoku taulōfuʻu maʻu pē hono lelei. ʻIkai ha taimi ʻe fono hifo pe taumatala. Pea ko e lanu ʻoku taku fakamāmani lahi ko e royal blue. Ko e lanu fakaʻeiʻeiki. Pea ko ʻene fakaʻeiʻeiki, ko ʻene fehangahangai mo e lanu pulū ʻo e langi tafitonga mo e langi taukakapa ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻAfiona. ʻOku ne fuka ʻaki, pea ʻoku ne moto ʻaki e Tonga moʻunga ki he loto. Pea ko e moʻunga ia ʻo ʻemau ako ko homau loto. Pea ʻoku ʻikai ha meʻafua ia te ne lava ʻo fua ʻa e māʻolunga mo e fālahi mo e loloto ʻo e moʻunga ko eni. He ʻoku ʻikai ke lava ha taha ʻo tala lahi ʻo e loto, he ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ke fokotuʻu taloni ai, pea ke tala ai ho finangalo. ʻOku mau lotu ʻOtua, ke faitāpuekina e ngaahi ouau kotoa pē ʻo e ʻaho ni. ʻA e hiva mo e meʻalea fakafetaʻi, kae ʻumaʻā e lau ʻo e folofola, ʻa e malanga fakaʻeiki mei he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, ʻofa kuo ke fai. Tāpuakiʻi ʻOtua ʻemau fakafetaʻi ni, ke tau lelei ki he ʻAfiona. Mau ʻomai atu ʻa e kaveinga ʻo e kātoanga ni, ʻa e fakafetaʻi, ʻa e fakahōifua pea mo e tukupā. ke fai ʻemau fakafetaʻi fakataha mo e lau ʻa e Saame. ʻOku mau masiva ke fakahōhoa tatau hoʻo ʻofa. Ka ko e fakafetaʻi pē homau laumālie mo ia kotoa ʻoku ʻiate kimautolu. Fakafetaʻi ki ho huafa māʻoniʻoni ē. Ko ʻemau fakahōifua ke hangē ko e tala ʻo e feilaulau moifua. Ke hangē ha ʻinisēnisi ʻoku pana mo kakala. Toka mai ai hōifua ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Tāpuakiʻi ʻe ʻOtua ʻa ʻemau tukupā ʻoku fai ki he kahaʻu ʻoku mohu he talaʻofa pea mo e palōmesi. Tāpuakiʻi ʻa Tonga ke kei monūʻia ai pē. Ko e fonua naʻe momoi atu ki he ʻAfiona ke fai hoʻo pule mei taimi ki ʻitāniti. Tāpuakiʻi ʻa e fakatahaʻanga ni, pea ke tali muʻa ʻemau fakafetaʻi ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai, ko e 17 ʻo e ngaahi himi. Kātaki mo meʻa hake ke tau hiva. Te ne tuku hifo ʻa hono mālohi, ko hotau fetukuhake ki ʻolunga foki. Ko e meʻa tēpū, ko e ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻI hono ʻao te tau hiva ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā ʻo Sihova Sāpaoti. Ko e Tuʻi ʻo langi mo māmani. Pea ʻoku tau ōmi ke tau hū mo punou, ke fai ki ai ʻetau fakafetaʻi he ʻaho ni. Tapu ki hoʻo ʻAfio, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala. Talamai Pilinisesi Sinaitakala. Tapu kia Pilinisesi ʻEniselika Lātūfuipeka. Kae ʻumaʻā e tamaiki pilinisi mo pilinisesi loto palasi. Tapu kia Lord Vaea, Lord Nuku. Kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Moʻunga ki he loto, mo haʻa matāpule. A warm greetings to members of the foreign missions in Tonga, members of the judiciary, government officials, friends and family of Queen Sālote College who have traveled from overseas. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā e kau taki lotu, ki he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi pea mo e Siasi. Tapu ki he Palēmia, kae ʻumaʻā e Tokoni Palēmia, Kapineti, kae ʻumaʻā e Fale Alea, kae ʻumaʻā e ngaahi potungāue ʻa e Puleʻanga. Pea tapu ki he kau ako tutuku kotoa pē ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ki he puleako mo e ako lolotonga, mo kitautolu kotoa pē. Tala mo kāpui, kae ʻomai ha faingamālie ke fakamonū ʻa e koloa ʻo e Siasi, ke u fakafofongaʻi atu ʻa e malanga ʻo e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Tau fakafetaʻi heʻetau kau ai. Kuo fai ʻe he tangataʻeiki palesiteni mālōlō ʻa e lotu mo e fakafetaʻi. ʻOmai haʻaku faingamālie au ke u kiʻi poupou atu mei he ngaahi folofola kuo fili mo e ʻaho ni. Ko e folofola malanga, ko ia, mou hoko ko e kau faʻifaʻitaki ki he ʻOtua, ʻo taau mo e fānau kuo ʻofeina, pea fou ʻi he ʻofa, ʻo hangē foki ko Kalaisi naʻa ne ʻofaʻi kimoutolu, ʻo ne līʻoa ia koeʻuhi ko kimoutolu, ko e hifo mo e feilaulau ki he ʻOtua mo ngangatu fakahōifua. Ko ʻetau kavenga, ko ʻetau moʻui, mo ʻetau ngāue, ke ngangatu fakahōifua. Our text is from the Epistle to the Ephesians, chapter 5, verse 1 and 2. Therefore, be imitators of God as dear children, and walk in love as Christ also has loved us and given himself for us, an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling aroma. Be imitators of God and be a sweet-smelling aroma to God also. Imitations of God involves living a life of holiness, love, and righteousness. The concept of imitation is rooted in the idea of discipleship, where followers learn by observing and replicating the behavior of their teachers. The Old Testament emphasizes holiness as a reflection of God's nature. The New Testament further develops this idea, with Jesus Christ serving as the ultimate example of God's character in human form. Today, the call to imitate God is a call to reflect His attributes, such as love, mercy, justice, in our daily lives. ʻAho ni kuo kakato ʻa e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ʻoku tau fakafetaʻi kia Sihova, heʻene fakaʻai ʻa e hala fononga ki he taʻu eni ʻe 100. Pea ʻoku tau fakamoʻoni, ko Sihova ʻo ka folahi hono nima, pea ʻoku fakamākona ʻa e holi ʻa e meʻa moʻui kotoa pē. Pea ko hono puleʻanga, ko e puleʻanga ʻo e ngaahi kuonga kotoa. Pea ko hono hau, ʻoku fai mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Ko hotau fekau, Kolisi ko Kuini Sālote, ke tau faʻifaʻitaki ki he ngaahi meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he Kolisi ko Kuini Sālote, koeʻuhi ke hokohoko atu ʻa e ngangatu mo e fakahōifua ʻo ʻetau tauhi ʻOtua. ʻI heʻetau faʻifaʻitaki ki he ʻOtua, te tau anga ʻOtua. Hangē ko e lau, ʻoku tau anga ki he ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. ʻOku fakaʻatā kitautolu ʻi he fekau ke tau faʻifaʻitaki ki he ʻOtua, ke tau puke ʻa e anga ʻo e ʻOtua. Pea ohi ia ko hotau anga. Pea ka faifai ange ʻoku tau anga tatau mo hotau ʻOtua, ʻi he fai ʻo e angaʻofa, mo e manavaʻofa, mo e fefakamolemoleʻaki, pea ʻoku ngangatu fakahōifua ʻa ʻetau ngāue. Ko e angaʻofa, manavaʻofa, fefakamolemoleʻaki, naʻe lau ia ko e vaivai, pe ko e fakaʻilonga ʻo e moʻulaloa. Ka ki he ʻaposetolo ʻikai, ko e mālohi ia, he ko e anga ia ʻo e ʻOtua. Ko e anga ko ia ʻoku mālohi, he ʻoku ne fai hotau fakatonuhiaʻi, lolotonga ko e kau angahala pē kitautolu ʻi hono ʻao. Ko e faʻifaʻitaki ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke faifai noa, ka ko e meʻa ke fai fakamātoato. Talamai ʻe Sīsū, ko ia ʻoku fie muimui kiate au, kuo pau ke ne fua hono kolosi, pea muimui kiate au. Ko e faʻifaʻitaki ko e fakamamaʻu ki he ʻOtua, pea nofo maʻu ʻi he ʻOtua. Ko e faʻifaʻitaki mei he mamaʻo ʻoku ala hē ia. Ko e faʻifaʻitaki ke tau ofi ki he ʻOtua, ʻoua toe holomui, piki maʻu ki ai, pea mātuʻaki muimui he pau mo e totonu ʻi he taimi kotoa pē. Ka faifai ange ʻetau faʻifaʻitaki pea tau maʻu e anga ʻo e ʻOtua, pea ʻoku tau fua ko e haohaoa, pea ʻoku tau fua ko e māʻoniʻoni. Ko e ʻinō naʻe fai ʻe Sione Uēsilē ki he kakai naʻa nau lotu ka nau kai pē ngeʻesi ʻo e lotu, ke nau ʻunuʻunu atu ki hono momona. Pea ko e uho ia ʻo e lotu, ko e maʻu e anga ʻo e ʻOtua. He ko ia te tau afe ai mei he kovi, ko ia te tau fai lelei ai, te tau moʻui haohaoa, pea ngangatu mo fakahōifua. Ko e meʻafua fakataulaʻeiki ʻi he temipale ʻa e ngangatu fakahōifua ki ha feilaulau ʻoku finangalo lelei ki ai ʻa Sihova. Pea ʻoku lelei pē ke tau ngāueʻaki e meʻafua fakataulaʻeiki ke fua ʻaki ʻa e senituli ko eni kuo fononga mai ai ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea lelei pē ke tau fehuʻi, ʻoku ngangatu fakahōifua ʻa e senituli kuo tau foua? ʻE ngangatu mo fakahōifua ʻa e senituli te tau hoko ki ai? Ko e Kolisi ko Kuini Sālote ʻoku ʻikai ko ha akoʻanga pē. Ko e Kolisi ko Kuini Sālote ko e manava. Ko hono uho, ko hono fatu, ko e manava. ʻE fanauʻi mei ai ha fonua lelei. ʻE fanauʻi mei ai ha ngaahi faʻē lelei, ke falala ki ai ʻa e fonua, ke taki ʻa e puleʻanga, pea fakamolumalu ʻa e pelepelengesi ʻo e ʻOtua ʻoku tau faʻifaʻitaki ai. Ko ia ko e senituli eni ʻo e fuʻu koloa naʻe kūmuni he laumālie ʻo Tupou ʻUluaki, Kuini Sālote Lupepau, ke foaki mai ko e manava, tauhi ai ʻa e fonua ko eni, ʻe tauhi ai pea mo e lotu. Kuo hoko e Kolisi ko Kuini Sālote ia ko e foʻi culture mavahe ʻiate ia pē. ʻOku molumalu mo lāngilangiʻia ia ʻiate ia pē. Pea ko e koloa ia ʻa e fonua, ko ʻetau fatunga motuʻa ʻo ʻetau tauhi ʻOtua, mo ʻetau ʻofa ki hotau fonua, ʻoku ʻi ai ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, ke na moa mei ai ha kahaʻu lelei, mo ha kahaʻu tau monūʻia ai. Ko e hā hotau anga totonu ke faʻifaʻitaki ai ʻa e kahaʻu? Ke tau kei tauhi ʻa e koloa naʻe ʻofa ai ʻa e fale ʻo Tupou, pea fakatoka ki ai ʻa e ʻamanaki mo e fakatuʻamelie ʻa e fonua. ʻIo, ʻoku mahuʻinga ke tau kei tauhi ʻa e manava ko eni kuo taʻu ʻe teau, pea kuo senituli, he te ne fanauʻi ha fonua lelei mo ha ngaahi fāmili lelei. Ko e senituli eni ʻo e ako hokohoko ʻa e kakai fefine ʻi Tonga ni. Kamata pē ʻenau kau ki he ako ʻe 1870 ʻi he Lēseli Tonga, he kei ako fakataha mo e Kolisi ko Tupou. Pea naʻe fakamoʻoni ai ʻoku ʻikai ko ha mala ke akoʻi ʻa e houʻeiki fafine ʻo e fonua. Ko e fakaʻaluma ia naʻe fai ʻe he ngaahi fonua ke ako ʻa e kakai fefine. Ko e ako ʻa e kakai fefine ko e faingamālie. Ko e faingamālie naʻe fokotuʻu, naʻe ngāueʻi, pea kuo ola ʻaonga ʻi he taʻu eni ʻe teau ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. Ko e senituli eni ʻo e tauhi mataʻikoloa ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e mataʻikoloa ko ia ko hono fakaʻulungaangaʻi ʻo e fefine ʻoku ako he Kolisi ko Kuini Sālote ʻaki e ngaahi akonaki ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tuki mo nonofo ke nau moʻui lelei ʻi he sino, ʻi he ʻatamai, mo e laumālie. Hangē ko e lotu lelei naʻa tau fanongo ki ai. ʻOku kei tolonga mai pea ʻoku tau fakafetaʻi, ʻoku teʻeki liuanga ʻa e kaveinga ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, mei he fai e ngaahi meʻa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua, mo fai e ngaahi meʻa ʻoku tau fakatuʻamelie ai ke lelei hono puleʻanga. Ko e kaveinga ko ia ʻa e kolisi ʻi he 1994, falala kia Sihova. 1997, tekaki kia Sihova ho ʻalunga. 2003, Laumālie Māʻoniʻoni ko ʻetau faiako. 2004, Kītaki ke Aʻu. Taʻu kuo ʻosi, 2025, Faitangane, ko e ʻEiki ʻoku kau. Senituli eni ʻo ʻetau fakafetaʻi ʻoku kei toka e koloa ko ia ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote ke fakaʻulungaangaʻi ʻa e fefine ʻaki e ngaahi akonaki ʻa Sīsū Kalaisi. Tokolahi e fuʻu kau ako tutuku kuo nau hoko ʻo ngangatu mo fakahōifua ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē kuo nau hoko ki ai mei he kolisi. Ka koeʻuhi ko e kiʻi pulopula ko eni ʻoku mahuʻinga pē ke kei tauhi, he te ne fakakoloa ʻa ʻetau ʻunu ki he kahaʻu. Ko e senituli eni e ngaahi fakalakalahi kuo fai ʻe he kolisi. Hiki e Kolisi ko Tupou ki Nāfalo ʻi he 1921, kae tuku mai pē ngaahi fale, hangē ko e lau ko Molumaea, ko e toenga toi mai. Ko e toenga kai ʻa e ane mo e popo ke kamata ai ʻa e nofo mo e ako ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Kimuʻa ai naʻa nau mohe pē, naʻa nau nofo pē ki ʻapi e faifekau sea ʻi Nukuʻalofa ni. Ka hili e kātoangaʻi ʻo e taʻu 100 ʻo e lotu he 1926, naʻe fai ʻi Nukuʻalofa ni, pea tānaki ai he kātoanga e sovaleni ʻe 6000. Pea tuʻutuʻuni ʻe Fuataʻa Vahefonua, langa ha falelotu ʻe ono ke fakamanatu ʻa e taʻu 100 ʻo e lotu. Langa mo ha fale feʻiloakiʻanga ʻo e Kolisi ko Tupou ki Nafoalu, pea langa mo ha fale mohe ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Fakamatala ki he tohi hisitōlia ʻo e senituli, ko e fale fungavaka, fale fakaʻofoʻofa, pea kau ia he ngaahi fale lelei ʻi Nukuʻalofa. Ka naʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa naʻe hoko pea ʻikai ke fuʻu manakoa e hū ʻo ako, pea fai atu pē pea toe tuʻutuʻuni pē siasi ke veteki e fale ia ʻo fai ʻaki ha ngaahi ngāue kehe. Kae hoko atu pē feinga ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote ke ʻi ai ha meʻa te nau nofo ai, mo ako ai, mo ha meʻatokoni ke nau moʻui ai. Mei he ʻaho ko ia ki he ʻaho ni, taʻu eni ʻe 100, meʻa hake ʻo mamata ki he ako nofo maʻu, ki he ako ʻalu. ʻA e ngaahi teunga kuo fakakoloa ki he kau ako tutuku ke fakaʻilongaʻi ʻa e senituli ko eni. Ngaahi fale mohe fakaʻofoʻofa mo fakaeonopooni. Ngaahi fale ako mo e ngaahi meʻangāue fakakomipiuta ʻoku feʻunga pea mo e ʻaho mo e ako. Ka ko e kātoa e ngaahi fakalakalaka ko ia, ʻoku ou fakafuofua ʻoku ofi ke 15 pe lahi ai miliona, ko e kakava pē ʻo e kau kolisi tutuku. Pea mou meʻa mai mei he tapa kehekehe, pea mou lava mai ki he kātoanga ko eni, ke tau fakafetaʻi, ko e senituli eni ʻo e fakafoʻou, ʻo e fakalakalaka, ke tuʻuloa ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e senituli eni ʻo e liliu, mei he fakafalala mei he kau puleako, mei he kau ako, faiako, mei tuʻa puleʻanga, ke lava pē fonua pea mo hono kakai ʻo fakalele e Kolisi ko Kuini Sālote. Naʻe ō pē kau misinale ʻo ōmai mo honau ngaahi hoa, ko kinautolu pē naʻe faʻifaʻitaki ki ai ʻa e houʻeiki fafine. Faifai pea nau maʻu e faingamālie. Pea ʻosi pē ako ʻa e kakai Tonga mei he 1926, pea nau hū ai pē ʻo faiako ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Fai mai ʻo aʻu mai ki he kuonga Toketā Meleana Puloka mo Sela Naʻa-Lātū, pea fai mai ki he lolotonga ni, kuo lava pē kakai ʻo e fonua ni. Ko e manava ko ē naʻe fuofuaʻi he kamataʻanga, kuo ne fanauʻi ha Kolisi Kuini Sālote ʻoku falala pē ki he kakai ʻo e fonua ke puleako pea mo faiako. Ko e senituli eni ʻo e ngaahi sivi mo e fakalakalaka ʻo e ngaahi polokalama ako. Naʻe kamata e sivi māmāloa he 1926 ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻOsi e ʻuluaki taʻu ʻe 10, māmāloa maile pē taha. Tānaki atu mo e taʻu ʻe 5, toki maʻu e māmāloa maile hono ua. Mei ai ki he ʻaho ni, ʻoku teunga ia e fonua mo e ngaahi potungāue, pea mo e ngaahi fāmili, ʻi he teu fefine kuo fai mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Malaʻe ako, malaʻe ʻo e mūsika, ʻa e malaʻe kotoa pē ʻo e faitoʻo, mo e meʻa kotoa pē ʻoku ala ʻaonga ki ai ʻa e houʻeiki fafine, ʻoku tuʻu ai ha kau fefine naʻa nau ako ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e fakamuimui ʻo e fakalakalaka, ko e fakaʻatā e faingamālie ʻo e ako naʻe tuku pē ʻi muli, ke kamata e international stream ʻa e kolisi, ke maʻu faingamālie pē ʻi Tonga ni. Naʻe tokolahi ʻa e kau ako naʻa nau faʻifaʻitaki ʻa e anga ʻo e ʻOtua, pea kuo nau hoko ʻo tuʻu moʻunga ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku nau fai. Pea ko kinautolu ia ʻa e feilaulau, ngangatu fakahōifua ʻa e fonua pea mo e kolisi ki he kahaʻu ʻo ʻetau fononga. ʻOku ʻikai foki talēniti nima kotoa pē. ʻI ai pē kau ako tutuku, nau kiʻi tuai. Ka ʻoku nau faʻifaʻitaki pē naʻe ʻi ai pē kiʻi pulopula lelei naʻe tō kiate kinautolu. ʻOku tanumaki pē, ʻe ʻi ai pē ʻaho te nau fua kotoa pē, ʻo fua 30, 60, mo fua 100. ʻIkai toe fai ha lotu ia ki he moʻunga pe ʻo ki Selusalema. Ko e lotu ʻoku fai laumālie pea ʻoku fai moʻoni, pea ʻe kaukaua ʻetau tauhi lotu, koeʻuhi ko e kau ako tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻOku kei mahuʻinga ki he fonua ke ʻi ai ha uaifi lelei ʻo houʻeiki, uaifi lelei ʻo e kau faifekau mo e kau misinale, mo e kakai kotoa pē he ngaahi fāmili. Taha ia e tefitoʻi fatongia ʻo e kolisi ko eni naʻe tanupou ki ai, ke ngaohi ha fefine Tonga lelei, ʻaonga ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Fakaʻosi, ko e senituli ko eni, ko e senituli teuteu lahi moʻoni. Lotu, ʻaukai, lau folofola. Pea ʻoku hanga he senituli ko eni ʻo ueʻi ʻa e fonua ke fanongo ki he tala ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e kei meʻa pē ia ʻa e kolisi. Kuo hanga heʻenau teuteu senituli ni ʻo ʻai ke hoko ko e meʻa ia ʻa e fonua, pea ko e meʻa ia ʻa e ngaahi loto fale, ko e ngaahi fāmili. Fakamāʻopoʻopo ai honau hisitōlia, fakamāʻopoʻopo ai e kau ako tutuku, pea hangē ʻoku fakamāʻopoʻopo ai pē fonua mo e lotu ʻi he kātoanga senituli ʻoku tau aʻusia he ʻaho ni. Ko ʻetau kaveinga, fakafetaʻi, fakahōifua, tukupā, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku fakangatangata ʻi ha taimi mo ha feituʻu. Ko e talaʻofa ia ʻo ʻetau kātoanga ni, ka hili eni, ʻoua ʻe tuku mai e fakafetaʻi mo e fakahounga mo e tukupā ʻi Nukuʻalofa. Mou ō mo ia. Mou ō mo ia ki homou ngaahi kolo, ki homou ngaahi ʻapi, koeʻuhi ke ʻoua naʻa tuku ʻa e kātoanga senituli mo e ʻOtua ʻoku fai he ʻaho ni, pea fai ki he kahaʻu. ʻOku tau talamonū mo e ʻofa ki he Kolisi ko Kuini Sālote, ke hokohoko atu ki he kahaʻu. ʻĒmeni. Ko e folofola himi tuku ʻo e malanga fai he pongipongi ni, 65 himi, himi tānaki mai. Fakamolemole te u lau atu pē veesi ʻuluaki, pea mou kātaki ʻo hiva hoko mai ai pē. Tonga, fonua monūʻia, he ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Maʻu koloa mahuʻinga, ko e lotu fakafolofola. ʻOku mau hanga pē ki tuʻa, mālō hoʻo ʻofa homau fonua. kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e fasi fakafonua ia ʻi he fakaʻapaʻapa kakato ʻa e ouau malanga, ko e fakafetaʻi ʻo e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻA ia ko e falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu ʻi he ʻafio tonu ʻa ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e Tama ko Tupou Ono, kae pehē ki he Tama Pilinisi Kalauni ko e kahaʻu ʻo e fonua. Ko e fakatapu kakato kuo aofaki ʻe he malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Kae tomuʻa fakahoko ʻa e fakamālō koeʻuhi ko e ikuna ʻo e ʻaho ko eni, kae ʻumaʻā hono koloa folofola mo hono fekau kuo fai ʻaki hotau talatalaifale, pea tau lau monū pea mo lau tāpuaki ʻi he ikuna ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e fekau ʻo e fononga ʻi he senituli ua. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻafio heni ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa e Taʻahine Kuini, Pea pehē ki he kau fakaafe hono kotoa. Ko e hili eni, naʻe ʻamanaki ke fakahoko ʻa e ʻīmisi tā, ka ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻi ai e kiʻi maumau fakatekinikale, fakamolemole atu. Ko ia ai, ʻoku fakaafeʻi ʻa e taha hono kotoa pē, ka hili eni, pea hāʻele ʻa ʻEne ʻAfio, pea meʻa atu mo e houʻeiki, pea tau lava atu ki he malaʻe pangai, ki he hoko ʻa e taha, ʻe kamata ai ʻa e taumafa hoʻatā, ko e kātoangaʻi ʻo e senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Fakamālō loto hounga atu, leveleva he kau tatau atu. Mei he Puleako Lolotonga, ko e Faifekau Sela Latailakepa, pea mo e tūkunga ʻe ʻi ai ʻa e toenga ʻo e polokalama ʻo e ʻaho. Fiefia ke ʻoatu ʻa e fakaafe ʻe ʻi ai ʻa e ngaahi polokalama ki he toenga ʻo e ʻaho ni. Ka ko e fakafetaʻi ē ʻo e ʻaho, ko e Haleluia. ʻOku taau pē ia ke hiki ʻa e fakafetaʻi, ko e fakahōifua mo e tukupā ʻi he ʻanitema ʻiloa ʻo e Haleluia, ʻomai ia mei he punake ko Haniteli. Mei he faihiva, ʻa ia ko ʻIsikeli Kavaliku, mo e fānau ako lolotonga, pea pehē foki ki he kei ʻafio heni ʻa e Taʻahine Kuini, pea pehē foki ki he tangataʻeiki Palesiteni, mo e tangataʻeiki Palesiteni mālōlō ʻo e Siasi. Ko e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti, kae pehē foki ki he houʻeiki ako tutuku, ko e kau fakafofonga fakatipilometika ʻo e ngaahi fonua muli ʻi Tonga ni, ʻomaʻa mei he Fakamaauʻanga Lahi, pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻi he fonua. Ko e kātoanga ʻa e fonua, ko e hiki ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō, ko e 100 taʻu mālō ē ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻI ai ʻa e houngaʻia mo e fakamālō ki he Tonga hono kotoa pē heʻetau ʻinasi fakataha ʻi he polokalama ni. Hangē ko e lotu fakafetaʻi ʻo e senituli, ko e lelei kotoa pē ko e foaki. Mei he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō ʻo e Siasi, ʻomaʻa foki ʻi he malanga fakaʻeiki ʻo e senituli, mou ō mo ia. Ko e fakafetaʻi, fakahōifua, mo e tukupā, ke mou ō mo ia. ʻA ia ko e houʻeiki ako tutuku, ke ʻinasi ai ʻa e fāmili, ʻinasi ai ʻa e ngoueʻanga, ʻinasi ai ʻa e siasi, ʻinasi ai ʻa e kolo, ʻinasi ai ʻa e fonua, pea ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga ni, ka ʻi he ʻotu muli na. ʻOatu ʻa e fakaafe loto māfana ki he toenga ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko e 12:30, ʻe kamata e fakahoko fatongia mei he malaʻe Pangai Lahi, ʻi he houa taumafa fakalāngilangi. ʻOku ʻi ai ʻa e fakaʻaliʻali ki hono tāpuakiʻi, koeʻuhi ko e hisitōlia mo e fonongaʻanga ʻo e kolisi, ko e polokalama ko eni ʻe fakahoko ia ʻi he taimi 3, hoʻatā ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku faingamālie ke tau toe ʻinasi ai ʻi he polokalama ko ia, ʻe fakahoko ia ʻi ʻapiako ʻAlu, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻamu te tau ʻinasi fakataha ai pea mo e kakai ʻo e fonua ʻi he fakahoko fatongia ʻo e ʻaho ni. Ko e fakaʻaliʻali mei he kuohili ʻa e mafua tuha ʻa e kuonga, mei he fale fakatahaʻanga Kuini Nanasipauʻu mo e Square ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Tatau atu hē mei he falelotu fakamanatu Senituli ʻo e Lotu mo e kau fakahoko fatongia maʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga ʻi he Letiō Tonga ʻuluaki mo e ua, ʻi he Televīsone Tonga, kae ʻumaʻā foki ʻi he live stream, peesi Facebook ko Tonga Broadcasting Live Streaming. ʻI he fengāueʻaki ʻoku fakahoko pea mo e Broadcom, ʻa ia ko e FM 87.5, pea mo e fakahoko fatongia ʻo e ʻaho kātoanga ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.